Dicen que la naturaleza guarda secretos, pero pocos saben escucharlos. Esta es la historia de un bosque que parecía impenetrable, orgulloso de su silencio y de su sombra. Durante años se mantuvo distante, indiferente a quienes buscaban cobijo en él. Sin embargo, un día algo cambió. Una lealtad inesperada comenzó a abrir grietas en su orgullo, revelando un corazón que nadie imaginaba. ¿Qué fuerza logró transformar su aislamiento en amistad? ¿Qué vínculo fue tan poderoso que venció la soberbia de los árboles? Acompáñame hasta el final, porque cuando el bosque aprendió a ser amigo, descubrió que la verdadera grandeza no está en la distancia, sino en la lealtad que une y transforma. En lo alto de un algarrobo antiguo, cuyas ramas se trenzan como dedos que sostienen memorias, vive Doña Tula. Es una tortuga anciana, lenta como las estaciones, paciente como la lluvia que vuelve sin prisa. Su caparazón guarda marcas de los años y su mirada tiene el brillo de quien ha visto llegar y marcharse a muchos. No vuela ni corre, permanece. Y en esa permanencia aprendió un arte que pocos valoran. Escuchar sin interrumpir, esperar sin exigir, cuidar sin contabilizar. El tronco hueco del algarrobo es su morada, fresco en verano, refugio en tormenta, altar silencioso para mirar el bosque con ternura. El bosque la conoce como la que no se va, la que, cuando otros huyen por miedo o cansancio, se acomoda bajo la sombra y dice, aquí estoy. Ha sido amiga de muchos, correspondida por pocos. Por eso su corazón aprendió una verdad que no necesita adornos. La verdadera amistad no abandona cuando llegan las sombras. Lo repite para sí cuando el viento sopla fuerte y los pájaros se esconden. Lo repite cuando ve a los jóvenes reír y también cuando los ve llorar. Aquella mañana la luz filtrada entre hojas pintaba el suelo con manchas verdes y doradas. Doña Tula contemplaba el paso de las ardillas, la danza de los insectos, el eco lejano de un río. Todo parecía igual. Y sin embargo, ella presentía cambio. Había un pulso distinto en el sotobosque, un ritmo que no encajaba con la cadencia de las horas. No era peligro, era inquietud. A veces el destino llega con pasos rápidos. Un crujir de hojas anunció lo nuevo. Entre raíces y helechos, un movimiento breve, decidido, se acercó al algarrobo. Tula asomó su cabeza y sonrió con esa dulzura que disuelve murallas. No sabía el nombre del visitante, ni su historia. Solo supo que algo estaba por tejerse. Porque hay encuentros que no se buscan, pero no se encuentran. Y hay amistades que nacen antes del primer saludo, como semillas que esperaban la lluvia. Hoy el bosque aprenderá algo grande, pensó Doña Tula. Y yo también. Se llama Ruco. Es un joven tejón de ojos vivos, pelaje oscuro y patas que parecen hechas para no quedarse quietas. Vive en una madriguera pequeña, entre raíces retorcidas y hojas que el otoño dejó olvidadas. Ruco no colecciona recuerdos, colecciona rutas. Su mapa no está en papel. Son cicatrices leves en la piel, pequeñas raspaduras en las patas. El olor a río en el lomo, el polvo de piedras nuevas en el hocico. Si el amanecer lo sorprende dentro de la madriguera, siente que el mundo se le encoge. Necesita salir, cruzar, saltar, mirar detrás de lo conocido. Al bosque le cae bien su audacia, aunque le preocupa su prisa. Las aves lo observan desde arriba con una mezcla de admiración y recelo. Los zorros lo saludan y al mismo tiempo calculan sus impulsos. Ruco se ríe de todo eso. El mundo es demasiado grande para perder el tiempo atando nudos, suele decir. Para él, la amistad es una palabra pesada, una cuerda que puede atrapar. No busca amigos, busca caminos. En su lógica, los lazos son límites, y la libertad es correr sin mirar atrás. Pero hay silencios que los pasos veloces no pueden atravesar. Por las noches, cuando el bosque se vuelve un murmullo y el cielo es un manto sin costuras, Ruco siente un hueco que no sabe nombrar. No es miedo, no es hambre. Es una falta de voces cerca, de respiraciones que acompañen. La madriguera tibia no alcanza cuando el corazón pide compañía. Él ignora ese llamado. O cree ignorarlo, como quien sube el volumen para no escuchar el propio pensamiento. En uno de sus recorridos, Ruco vio el algarrobo. No era la primera vez, pero sí la primera que se detuvo. Algo en la forma de esas ramas. En el tronco que parecía guarda y puerta, le susurró calma. Y allí estaba Doña Tula, en su altura serena, observando sin invadir.
Ruko arrugó el gesto, como si quisiera decir yo no necesito sombra. Pero sus patas dudaron. El sotobosque, ese reino de sombras verdes y hojas crujientes, decidió por él. El suelo se hizo suave, el aire olió a fruta madura, y el pulso de su curiosidad se alineó con el rumor del árbol. Ruko se acercó. No sabía que estaba a punto de aprender algo que los caminos no enseñan, porque las rutas muestran dónde ir, las amistades muestran cómo quedarse, y hay quedadas que salvan más que cualquier huida. El sol descendía lento, tiñendo de oro las hojas del algarrobo. La luz se filtraba entre las ramas como hilos de fuego que acariciaban la tierra. Ruko, con su andar inquieto, se detuvo frente al tronco robusto. Sus patas, acostumbradas a correr sin pausa, dudaron por primera vez. Doña Tula lo miró desde la entrada de su hueco y con voz serena pronunció: «El mundo se descubre mejor cuando no se camina solo». Ruko frunció el ceño. Para él, la soledad era libertad, un espacio donde nadie lo detenía ni lo juzgaba. Sin embargo, aquella frase lo golpeó como viento inesperado, removiendo pensamientos que nunca había querido enfrentar. Se quedó inmóvil, dudando entre seguir corriendo o escuchar. Tula descendió con calma, cada paso pesado pero firme, como quien baja con propósito. Le ofreció frutos secos en una hoja. Ruko aceptó, más por curiosidad que por hambre, y se sentó bajo la sombra. El silencio se volvió compañía. El tejón miraba el bosque como si lo viera por primera vez. Los pájaros que cantaban sin prisa, el río que murmuraba constante, la sombra que abrazaba sin pedir nada. Tula habló despacio. Amistad es esperar cuando el otro se retrasa, compartir cuando sobra y permanecer cuando falta. Ruko no respondió. Guardó esas palabras en su memoria, aunque no las entendiera del todo. Por primera vez, alguien no lo juzgaba por su temeridad, sino que lo recibía tal como era. El bosque parecía más grande, pero también más cercano. Ese día, bajo el algarrobo, nació una semilla invisible. No era promesa ni pacto, solo un gesto sencillo, escuchar y ser escuchado. Y en ese gesto, el bosque aprendió que la amistad comienza en lo pequeño. Los días siguientes se llenaron de encuentros. Ruko llegaba con historias de sus exploraciones. Cuevas escondidas, huellas misteriosas, frutos silvestres que había encontrado en rincones apartados. Su voz era entusiasmo puro, y sus ojos brillaban con la emoción de descubrir. Tula lo escuchaba con paciencia, añadiendo consejos y advertencias. Ella compartía relatos antiguos, memorias de lluvias pasadas, enseñanzas que el tiempo le había dado. Sus palabras eran como raíces, firmes, profundas, capaces de sostener. A veces no hablaban, se quedaban en silencio, mirando el horizonte, escuchando el crujir de las ramas y el murmullo del viento. Ese silencio no era vacío, era descanso. Ruko aprendió que no siempre hay que llenar el aire con palabras, a veces basta con estar. El bosque comenzó a notar el cambio. El tejón ya no corría siempre solo, ahora se detenía bajo el algarrobo. La tortuga ya no observaba únicamente desde arriba, ahora descendía para acompañar. Los animales murmuraban, una amistad se está tejiendo. Era un lazo sencillo, sin promesas grandilocuentes. Se construía con actos pequeños. Esperar, escuchar, compartir. Como un tejido invisible que unía dos vidas distintas. Tula ofrecía sabiduría, Ruko, energía. Ella enseñaba a permanecer, él a descubrir. Juntos equilibraban lo que el otro carecía. Y así, sin darse cuenta, estaban aprendiendo que la lealtad no se anuncia, se demuestra. El bosque, testigo silencioso, sonreía, porque sabía que esas tardes de historias y silencios serían la raíz de algo más profundo. Un vínculo capaz de resistir pruebas que aún no habían llegado. El amanecer llegó con un silencio distinto, un silencio que no era paz, sino ausencia. Doña Tula, acostumbrada al sonido de las pisadas rápidas de Ruko, notó que aquel día no se escuchaban. El bosque parecía incompleto sin ese paso ligero que solía irrumpir entre hojas y raíces, como si la música de la mañana hubiera perdido su nota principal. Su corazón presintió peligro. Con esfuerzo, descendió del algarrobo. Cada movimiento era lento, cada tramo un desafío, pero la lealtad la impulsaba más que la fuerza de sus patas. El aire estaba denso, y cada rama que dejaba atrás parecía preguntarle: ¿por qué bajas?
Ella respondía en silencio, porque un amigo falta, y eso basta para mover mi cuerpo pesado. Al llegar a la madriguera, encontró a Ruko tendido, con fiebre y respiración agitada. El tejón, que siempre había sido fuerza y energía, ahora era fragilidad. Sus ojos brillaban con fiebre, su cuerpo temblaba. Tula no dudó, se acomodó a su lado, le llevó agua fresca en hojas, buscó remedios naturales entre hierbas cercanas y le contó historias al oído para que el miedo no lo venciera. Las noches fueron largas, el bosque dormía, pero Tula velaba. Sus ojos cansados no se cerraban, su corazón repetía: un amigo no abandona en la noche. Ruko, entre sueños, escuchaba esa voz y comprendía que la amistad era más que compañía. Era cuidado en la necesidad. El algarrobo, testigo silencioso, parecía inclinar sus ramas para protegerlos. El bosque entero respiraba con ellos, como si supiera que la lealtad estaba escribiendo una lección que quedaría grabada en su memoria. La fiebre cedió lentamente, como un río que baja su corriente tras la tormenta. El bosque volvió a sonreír con el regreso de Ruko. Sus fuerzas regresaban, y con ellas, una gratitud nueva. Nunca había sentido tanto valor en un gesto sencillo. Permanecer. Doña Tula no pidió nada a cambio. No reclamó reconocimiento ni recompensa. Solo estuvo allí, constante, fiel, como raíz que sostiene aunque nadie la vea. En esa permanencia, Ruko aprendió que la lealtad se demuestra en lo pequeño. En el agua ofrecida, en la palabra dicha a tiempo, en la compañía silenciosa que no exige nada. El tejón miró la llave invisible de la amistad y entendió que su vida había cambiado. El bosque también lo notó. Los animales veían en él un brillo distinto, menos orgullo, más gratitud. Sus pasos ya no eran solo prisa, ahora llevaban memoria de cuidado. Recordó las palabras de Eclesiastés 4:9-10. Mejores son dos que uno. Porque si cayeren, el uno levantará a su compañero. Si valoras a tus amigos, comenta, confirmo antes de juzgar. El bosque celebraba, pero la historia aún tenía pruebas que enfrentar. Porque la amistad verdadera no solo se fortalece en el cuidado, también se pone a prueba en la duda, y esa prueba estaba más cerca de lo que Ruko imaginaba. El bosque parecía tranquilo, pero no todo corazón late con nobleza. Entre ramas y sombras, una comadreja astuta, conocida por sembrar discordia, rondaba con mirada calculadora. Su andar era sigiloso, su voz siempre baja, como quien no quiere ser descubierta pero sí escuchada. Ruko, distraído en sus exploraciones cerca del río, se encontró con ella. La comadreja se acercó con aparente simpatía, pero en sus ojos brillaba la intención de dividir. Con tono suave, casi como un secreto, le susurró: ¿sabes lo que dice Doña Tula? Que eres una carga, que tu energía la agota. Las palabras fueron como una piedra lanzada al corazón del tejón. Ruko se detuvo, incrédulo. Nunca había escuchado algo semejante de Tula, pero el veneno del rumor se deslizó rápido, como agua que se filtra en grietas invisibles. El orgullo habló más fuerte que la memoria de los cuidados recibidos, y la duda comenzó a crecer. La comadreja sonrió satisfecha y se marchó, dejando tras de sí un silencio pesado. Ruko, herido, se alejó del algarrobo. No volvió a visitar a Tula. El bosque notó la distancia. Las tardes quedaron vacías, los silencios se volvieron fríos, y el algarrobo perdió la alegría de las conversaciones compartidas. Doña Tula, fiel y paciente, guardó silencio. No buscó a Ruko, no lo persiguió. Su corazón se entristeció y la soledad comenzó a enfermarla. El algarrobo, que antes era refugio de risas, se volvió un lugar de espera silenciosa. Los rumores son flechas invisibles. No se ven, pero hieren más que los dientes del lobo. Y así, la amistad que había nacido en confianza se quebró por una palabra no confirmada. Una noche oscura, mientras Ruko vagaba inquieto por senderos solitarios, un búho viejo descendió silencioso desde lo alto. Sus alas se abrieron como páginas de sabiduría y sus ojos profundos reflejaban la claridad de la verdad. Con voz grave, pausada, le dijo: ¿y si no fue así? ¿Y si tu amiga nunca pronunció esas palabras? El orgullo enferma más que la soledad. Ruko se estremeció. Recordó las noches de fiebre, el agua fresca que Tula le ofrecía, los cuentos al oído que lo habían sostenido. ¿Podía ella haberlo llamado carga? Su corazón dudó, y en esa duda la verdad comenzó a abrirse paso como luz entre ramas densas. El búho continuó:
Los rumores rompen puentes, la verdad y el perdón los reconstruyen. No dejes que tu orgullo te robe lo que ya has encontrado. Las palabras resonaron en el tejón como eco profundo. Bajó la mirada, el orgullo le pesaba como piedra. Comprendió que había creído sin confirmar, que había juzgado sin preguntar. El bosque guardaba silencio, esperando su decisión, como si cada hoja contuviera el aliento. Con el amanecer, Ruko corrió hacia el algarrobo. Allí encontró a Tula débil, enferma de soledad, su mirada apagada por la ausencia. Su corazón se quebró. El tejón entendió que la lealtad exige escuchar antes de juzgar, confirmar antes de alejarse. El bosque, testigo, contuvo el aliento. Estaba a punto de presenciar si la amistad podía renacer después de la herida. Ruko se acercó al algarrobo con el corazón acelerado. Cada paso era un golpe de conciencia, un recordatorio de la herida que él mismo había abierto. El rumor había sido como una espina clavada en su mente, y ahora comprendía que había permitido que esa espina creciera hasta apartarlo de la única amistad verdadera que había conocido. El aire parecía más denso a medida que se acercaba. El bosque, que antes lo recibía con cantos y murmullos, guardaba un silencio solemne, como si también esperara el desenlace. El tejón sentía que cada rama crujía bajo sus patas como un reproche, y cada sombra le recordaba su error. Al entrar en el tronco hueco, encontró a Doña Tula débil, con los ojos cansados y la respiración lenta. La soledad la había herido más que la fiebre. Su caparazón, antes firme, parecía más pesado que nunca, y su mirada reflejaba un cansancio profundo, como si hubiera esperado demasiado tiempo. El tejón cayó de rodillas, incapaz de contener la culpa, y con voz quebrada dijo: «Perdóname por creer a otros antes que a ti, dejé que el orgullo me cegara». Tula lo miró con ternura, no necesitaba largas explicaciones ni discursos elaborados. Con un suspiro respondió: «Estás aquí, y eso basta». Las lágrimas se mezclaron con un abrazo que parecía curar heridas invisibles. El bosque entero pareció respirar aliviado. El algarrobo, testigo silencioso, volvió a ser refugio de esperanza. Las ramas, que habían permanecido quietas, se mecieron suavemente con el viento, como si celebraran el reencuentro. Ruko comprendió que la amistad no es perfecta, pero sí perseverante. Aprendió que confirmar antes de juzgar es un acto de lealtad, y que el perdón es la llave que abre puertas cerradas por el orgullo. Recordó Proverbios 17:17. En todo tiempo ama el amigo, y es como un hermano en tiempo de angustia. Ese día, la vida volvió a encenderse. La amistad renació, más fuerte que antes, porque había atravesado la prueba del rumor y había vencido con verdad y perdón. Los años pasaron, y el bosque fue testigo de una historia que se convirtió en enseñanza. Ruko acompañó a Tula hasta el final de sus días. Estuvo allí en cada amanecer, en cada silencio, en cada despedida. Cuando la tortuga cerró sus ojos por última vez, lo hizo con la certeza de que la lealtad había vencido al orgullo. El tejón, marcado por esa experiencia, se convirtió en maestro de los pequeños del bosque. Bajo la sombra del algarrobo, reunía a los más jóvenes y les contaba historias. No hablaba de hazañas grandiosas ni de victorias ruidosas, sino de gestos sencillos: cuidar, permanecer, perdonar. Con voz firme, repetía: los rumores rompen puentes, la verdad y el perdón los reconstruyen. Los pequeños escuchaban atentos, y el bosque entero parecía guardar esas palabras como semillas. Aprendieron a discernir, a confirmar antes de juzgar, a elegir la lealtad por encima del orgullo. La sombra del algarrobo se volvió símbolo de amistad. Cada criatura que pasaba recordaba que allí se había tejido un lazo que sobrevivió a la duda. El árbol ya no era solo un refugio, era un monumento vivo a la lealtad.